Ada orang betanya, becerita, ujar sidin, setiap barang nang panjang bila ditatak behendap, bila ditatak behendap, tapi ada barang panjang walaupun ditatak-tatak, dipotong-potong tetap panjang. Kita menyanggah karena kita kada cerdas, mana ada, ternyata ada. Apa inya? Tumis kacang panjang. Walaupun ditatak tetap kacang panjang, mana ada tumis kacang handap, dada. Setiap barang gugur di bawah pasti mencari ke bawah, tapi ada barang gugur di bawah pasti mencari ke atas. Mana ada, kita menyanggah karena kita kada cerdas. Sekalinya ada, apa dia, hari hujan rumah bocor, titik ke bawah mencari di mana bocornya rumah aku ni, jar sidin, ha kan? Setiap barang nang ditabang pasti berendah, ditabang berendah, tapi ada barang nang ditabang betinggi, ditabang betinggi, kita menentang, kenapa kita kada cerdas, kada ada nang ditabang betinggi, sekalinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, keluarga besar Bapak Haji Sanusi, beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu. Terlebih dahulu Nabi dibawa ke tepi telaga Zamzam. Dibedah dadanya, dibersihkan hati beliau yang memang sudah bersih. Karena hati Nabi tidak pernah bekarat. Hati Nabi bagaikan amas, mau di mana tidak akan bekarat. Tidak sama dengan hati kita. Kalau hati kita ni, jar Nabi, bisa bekarat kama tasdaul hadid, seperti bekaratnya wasi. Ini kenapa hati yang dibersihkan? Karena hati adalah supir kehidupan. Baik apa tidak kita tergantung hati. Bahagia apa tidak tergantung hati. Tenang apa tidak tergantung hati. Maka itu yang selalu disentuh hati. Makanya itu pas ada nyanyian, "Jagalah hati, jangan kau nodai." Pas. Cuman ada yang nambahi, "Jagalah suami, jangan sampai tekawin lagi." Nah, itu masalahnya siapa nambahi. Hati dijaga dari berbagai macam penyakit hati. Ujar Nabi, penyakit hati yang berbahaya satu al-kibru, kena penyakit sumbung. Tanda-tanda orang kena penyakit sumbung, suka memandang orang dari sisi buruknya. Tapi kalau orang rendah hati suka memandang orang dari sisi baiknya. Kita kalau memandang orang dari segi buruknya, kita yang baik. Tapi kalau memandang orang segi baiknya, kita yang buruk. Kalau kita sudah merasa baik, nanti akan bersarang sifat sombong. Kalau kita merasa kita yang buruk dari orang, maka akan tumbuh sifat tawadu. Imam Luqmanul Hakim, beliau mencoba membawai anaknya, biar anaknya ni belajar memandang dari sisi baiknya. Ternyata kebanyakan kita ini suka memandang dari sisi buruknya. Imam Luqmanul Hakim bawa anak, bawa kuda suting, badua. Imam Luqmanul Hakim di hadapan, anak di belakang. Apa yang dipandang orang tentang beliau? Sekalinya betemu orang banyak, orang banyak babilang, jar orang banyak, ini iya abah iya anak sama kejamnya. Masa kuda satu dipakai bedua, kada maras lalu, jar. Padahal kan memang ukurannya bedua. Itu dipandang dari sisi kada baiknya. Kalau kaya itu, jar Imam Luqmanul Hakim, nak, ikam turun. Karena ikam anum. Ikam ingkuti talinya dari bawah, tuntun kuda ni, abah di atas. Kira-kira betemu orang banyak, apa yang dinilainya? Sekalinya orang banyak menilai dari sisi buruknya, kejamnya orang tuha awan anak. Nyamannya nya maungkung duduk di atas, anak nang halui batarik kuda di bawah. Inya kada memandang segi baiknya. Pada sisi baiknya, begitulah anak yang bakti dengan kedua orang tuha. Lagi halui sudah menarik kuda untuk abahnya. Tapi bukan sisi baiknya, nang dinilai sisi buruknya. Amun kaitu, jar Imam Luqmanul Hakim, nak, bahurup kita. Ikam di atas, abah di bawah. Sakalinya betemu orang banyak, orang banyak bacakap pula. Jar orang banyak, model beginilah potongan anak durhaka. Manyamannya inya di atas duduk mentingil. Abah maka am tuhuk manarik di bawah. Kan dipandang sisi kada baiknya. Pada sisi baiknya, itu orang tua bertanggung jawab lawan anak. Walaupun inya besusah payah menarik kuda, nang penting anaknya nyaman duduk di atas. Tapi kada sisi baiknya. Lalu mun kaitu, jar Imam Luqmanul Hakim, nak, kita turun bedudua. Jangan ditunggangi lagi kuda ni, urang kada kawa menilai kita lagi. Sakalinya masih ai dapatnya menilai, model beginilah katanya, percuma punya kendaraan kada dipakai. Nah, kan salah lagi. Makanya orang sumbung ni ambat urang salah tarus. Yang bujur ambatnya pang. Padahal inya parah pada urang. Katuju bangat nyambati panau urang. Padahal surang bakurap. Nah, kurap parah lagi. Maka penyakit sumbung dihilangi, satu. Yang kedua, penyakit yang berbahaya itu penyakit hasad, dengki. Malihat urang batukar TV, garing seminggu. Malihat tetangga nukar kulkas, sasak napas. Malihat tetangga nukar motor Alphard, pingsan kada ketahuan. Itu kan payah. Kita ni, ujar Imam Syafi'i, rezeki kada pernah tapahurup awan diurang. Kenapa? Karena rezeki, jodoh, nasib ibarat bayangan. Bayangan kita tu handak ka mana haja kada pernah tapahurup awan ambat urang. Dan kada pernah hilang bayangan kita, walaupun kita baimbai keluaran, kaya di Sekumpul ni, takumpul bujur-bujur, jutaan kita urang di situ, tajajak urang, bayangan kita bulik ke rumah adalah yang rungkang bayangan. Ndak ada yang rungkangnya, apalagi bayangan julak tapahurup awan acil bini, kadada. Bayangan kita tetap bayangan kita dan kada tatinggal di Sekumpul, kada. Ndak ada urang maantarakan ni, nah, bayangan pian tatinggal di pagar rumah ulun, dada. Tetap ikut. Artinya, amun ambat kita, tetap ambat kita. Maka itu kita kada boleh dengki. Kalau ambat kita lah, diharap kah kada kah, dapat haja. Tapi kalau bukan ambat kita, diharap gin kada bakal. Makanya kita ni kada usah maharap-harap ambat urang. Kalau ambat kita, dapat haja tu. Jadi bila ada urang maundang aruhan, batahlilan, tulakan haja. Kada usah maharap, kada usah maharap hidangan. Orang batahlil, kita umpat batahlil. Orang badoa, kita baamin. Ada hidangan kaluar, kita makanan. Kada ada hidangan, bulikan. Bila dudi maundang pulang, jangan tulakan. Kan aman haja, napa badadangkian hidup. Amun kada rajaki kita dihadapi, kada tamakan. Ni nah, dua kuih ulang tahun, kada tamakan balum. Ini belum tentu ni rajaki kita. Ulun mahadapi haja. Tapi ambat ulun kah ambat siapa, kada tahu kita. Survei membuktikan. Kami di Tungkal itu Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat berdiri tahun 93, 2093, eh, 1093. Ulun bulik dari Pekalongan, mondok di sana 95. Disuruh mengajar di situ sampai sekarang, becucu dua dah. Bini maajar situ jua, anak di situ, minantu situ, ading saikong situ. Jadi mengadakan acara haul ganal setahun sekali, 11 Rabiul Akhir, haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Ulun ditugaskan mencari tempat istirahat para habaib dan para kiai. Cari rumah di hotel kada cucuk. Jadi di rumah nang pas ada rumah ganal situ. Nah, tulaklah saya ke situ. Baampat kami, ulun yang menyetir mobil tuh. Kami sana mobil, sini motor. Kami sana motor nang roda dua tuh, roda empat mobil. Nah, itu ulun nyetir pakai mobil Innova, betiga guru umpat ulun, nang tuha pada ulun bedua, yang di bawah ulun sauting, betiga, baempat kami. Harapan tadi kami spesial agak tangah hari ke rumah orang tuh, tapi melapor dah. Nah, rencana tu ulun maharap makan tangah hari di situ, atau inya membawai ke warung kaitu. Sakalinya kalumpanan inya, biasa membawai ke rumah makan, kada diharap-harap mau ke rumah makan biasanya kalau tangah hari itu. Ni kada, maharap malah kada. Baham bulik lamah limbai. Hari jam 11 sudah. Jadi jar guru nang tatuha tu, kita makan hulu ke rumah makan. Nah ham, jar ulun, iya dah ne. Maka ulun kada ada sapasiah nang makan di warung. Jadi duit kada pati membawa, cuman ada di kantong baju duit ulun 280.000. Ulun pikir baampat cukup ai sako. Masukan ka warung. Sakalinya duduk. Kawan nang taanum pada ulun menelpon kawannya, "Lagi di mana?" jar. "Di pasar," jar. "Sini gabung kita makan." Sangkaan ulun saikong haja. Sakalinya datang betiga. Nah, jar ulun, musibah kedua pulang ini. Nang sauting belum selesai lagi. Ini kalau betujuh kada cukup duit 280. Sakali keluar pulang menunya, omai. Iwak nang ganal tu menyebarang piring. Buntutnya seberang sana, kepala seberang sini. Itu kada kawa dikibit imbat urang tu. Apabila dikibit sah 80.000 sudah. Belum lagi hayam kampung nang hanyar besanga nang panas tu. Pakai saus pulang memberi kapingin ai. Hundang galah nang besapit berapa uting di situ di dalam piring tu. Balum lagi randang daging. Mak, jar ulun, mudahan kawan kada beselira awan iwak ganal nih. Eh, sakalinya hanyar berapa supan cap jaka iwak dah, jar ulun, 80.000 dah. Iwak habis, hayam diambilnya, hundang galah tu ngalang-ngalang ja habisakan, nyaman maitung. Pikir hati maitung nyaman, duit kawan ganang. Akhirnya ulun tapaksa mamakan gulai jengkol. Jengkol tu jaring. Nintu nang dimakan. Kata kawan ulun, "Kada makan ngini kah, Ustad?" "Kada," jar ulun, "ulun katuju gulai jengkol." Padahal menjaga duit ni supaya jangan kada cukup begitu. Mun sawat kada cukup, malu ulun. Orang segagah ulun, nah, bayar makan kada cukup, apa kata dunia? Nah, dunia aja bingung. Sakalinya pas setengah makan, datangan baampat pulang. Cuman ada anggota dewan situ, bos kelapa, dan ulun misi pengajian setengah bulan sekali di wadahnya. Nah, jar ulun selamat nih. Datang baampat. Soalnya handak naik ke atas. Jar ulun jangan, gabung di sini makan. Panjangkan meja nih. Pikir hati telanjur basah, benyalam aja sekalian, kekaruan basahnya. Masih jua kada cukup duit. Sudah makanan 11 urang itu kalau dihitung-hitung, kalau sekarang jutaan tu. Ulun panggil pelayan, jar ulun hitungakan berapa sunyaan. Jar anggota dewan, jangan Ustad, kaina kami membayar. Kada, jar ulun, hitung haja. Jangan, jar. Kali ini dipadahakan pelayan, jangan hakun, jar. Kaina kami bayar. Dalam hati ulun, siapa yang bungul membayar ngini? Jelas dah duit kada ada, awak begaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Nah. Keluar dari warung tu, manyesal ulun. Jaka tahu dibayariakannya, siapa yang bungul makan jingkol handar. Handak ai jua makan hayam kampung tu. Tapi karena kada rajaki dihadapi, kada tamakan. Makanya hidup, ya Allah, jangan bedengki-dengkian. Malu kita dengan Allah Ta'ala amun hidup bedengki-dengkian, besumbung-sumbungan, behara-haratan. Nah, itu penyakit hati yang berat. Nang ketiga, penyakit hati yang berbahaya, wal hirsu alad dunya, terlalu beambisi dengan dunia. Padahal berapalah dunia nih? Hidup di dunia ni buat sangsara. Ulun ada dikirimi YouTube tuh. Kirimi YouTube. Ada anak dalam ayunan. Kada tahu beganal dalam ayunan. Kada katahuan tajun betingkaung. Kada katahuan bejalan besasar. Kada katahuan menyandang sangki di belakang, sangki sekolah. Berarti sekolah TK tuh. Imbahnya beganal, beganal, besipatu. Sekolah SD berarti. Ganal-ganal, besapida tinjak. Berarti SMP. Ganal-ganal, behonda. Berarti kuliah dah. Ganal-ganal, besisingut. Nah, S1 dah. Ganal-ganal, sakalinya kawin. Mengikuti bunga, besanding. Ganal-ganal, mendurung kakanak. Sakalinya beanakan. Ganal-ganal, ganal, behuban-behuban, lamak-lamak, duduk di kursi roda. Kada lawas beimpus, kada ngak mati. Ha. Berarti kan sengsara. Hidup di dunia kada lama. Untuk apa kita behimat-himat mengapung dunia? Kadang-kadang, ya Allah, mangumpulakan duit becari behimat, kada ingat ibadah lagi, kesehatan kada diganang. Kadang lapar kada makan, padahal bejual nasi kuning pagi, masih jua kelaparan. Cakanya bejual wasi kelaparan, wajar lah. Bejual nasi kelaparan, hungang banget jua. Kenapa? Bekapung dunia. Padahal kan dunia sijnul mukmin. Dunia ni kan penjara orang mukmin. Kenapa penjara? Senyaman apapun kita di dunia, akibatnya sakit jua. Kebanyakan makan, behira. Kebanyakan makan hundang galah, kolesterol. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Nah, kebanyakan memakan hundang, apa namanya, daging, tensi. Taliwat karap makan di rumah orang, bininya sarik. Ada apa lalu dunia nih? Hagin apa kita behihimat saut bekelahian berebut dunia? Amunnya rajaki kita, ambat kita, amun kada, ya kada. Takdir kada tapahurup. Sehebat apapun kita, kada ada yang sanggup menembus pagar takdir Allah. Ada kisah, orang bahari itu kan sapalih bisa meramal. Jadi urang ni diramalkan anak urang ni bakal mati disambar buhaya. Jadi abah mamanya takutan, pindahan ka gunung, dijual rumah nang di pinggir sungai. Sakalinya anak tu ganal, ganal, ganal bisa begawi. Sakali begawi, cangkul, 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 tacangkul batis. Luka, infeksi, infeksi, benanah, benanah, buruk, buruk. Sakalinya mati. Sakali diselidiki kenapa, rupanya cangkulnya cap buhaya. Nah, lapas buhaya laut, buhaya darat manyambar. Makanya pian bila manukar cangkul, cap hayam haja. Jadi mun mamatuk kada mamati diurang. Ini cap buhaya, membahayakan banget. Takdir. Ada kisah di YouTube jua, ulun dapat, ada orang dari Banjar jua ceramah. Tapi cerita haja ngintu, kenyataan dada ngintu. Ceritanya orang ni baik bangat bakawan awan malaikat Izrail, patuh lawas dah. Kawan akrab. Nah, Sakalinya malaikat Izrail ini kan karena bakawan akrab, rupanya tabaca takdir berikutnya isuk inya ni dicabut nyawa. Dalam kisah tu ngarannya Adul. Jadi Adul ni rapat bakawan awan malaikat Izrail. Jadi malaikat Izrail melihat, nah, Adul isuk mati. Karena kawan baik datang badahulu supaya Adul isuk jangan takajut. Nyamannya basiap-siap mahadapi mati. Jar nang malaikat Izrail, Dul, karena kita ni kawan baik, makanya ulun menyampaikan pian ni kayaknya takdir berikutnya pian nang bakal mati isuk. Ni catatannya nah diitihi ulih Adul, bujur ngaran Adul paling atas, jauh ka bawah hanyar ada Ihak. Jadi jar Adul, kawa lah aku mausul bahurup haja wan Ihak nih. Ihak andak ka atas, ulun paling bawah. Karena Ihak ni tuha dah. Inya dua kali mati bini dah. Sadangannya mati. Nah, ulun ni jar Adul hanyar babuah sawit. Anak masih halui, nah bini masih anum. Ujar malaikat, Dul, minta maaf, masalah urusan mati itu kada kawa dirunding, walaupun kita kawan akrab. Apabila sampai ajalnya kada kawa dihurupi. Oh, jar Adul, kaya itu kah? Mun kaya itu jar Adul, ayu ai, karena hari ini kita terakhir bakawan, jangan lakas bulik. Ulun manjarang banyu hulu jar Adul, maulahakan wadai hagin pian. Surungi Adul banyu, surungi Adul wadai, makan. Dalam kisah, tapi kitabnya kada. Malaikat kada bisa makan, tapi kisah tadi bisa. Mun kada bisa kada jadi bakisah ulun. Sudah makan, kakanyangan, taguringan Adul tadi. Apa malaikat? Begitu taguringan, tapikir Adul, kesempatan mahurupi ngaran wan Ihak. Nah, dihapus Adul ngaran di atas, pindah ka paling bawah, Ihak naik ka atas. Nah, jar Adul selamat, isuk Ihak yang mati. Bangun malaikat tadi. Begitu bangun, aduh jar malaikat, alhamdulillah Dul, nyaman ulahan banyumu. Wadai nyaman, taguringan ulun, maka sebagai ucapan terima kasih Dul ai, ulun jar malaikat kada jadi mancabut nyawa nang paling atas, ulun mancabut nang paling bawah haja. Nah, am jar Adul, selamat am aku. Memang kada kawa dihurupi. Amun sudah takdir kada kawa dihurupi, hagin napa kita bahihimat bakapung dunia. Dunia ni samantara. Apa ubatnya? Ubatnya itu mujalasatus sholihin. Supaya kita ni gemar dengan akhirat, gemar dengan baamal. Hidup jangan bedengki-dengkian, hidup jangan besumbung-sumbungan. Selalulah hadir di majelis ilmu. Majelisnya orang-orang soleh tu majalisul ilmi wa zikri wa akhbari sholihin. Majelisnya orang-orang soleh tu perkumpulan ilmu, perkumpulan zikir, dan perkumpulan mencerita-ceritakan orang-orang soleh, itu obat hati. Makanya kita hari ini buat majelis ilmu, majelis zikir sudah tadi. Kemudian kita wa akhbari sholihin, mengingat-ngingat orang-orang soleh, yaitu Abah Guru Sakumpul. Kita ingat, kita hauli, supaya kita ini dapat maniru sidin. Karena sidin itu daripada ulama warasatul anbiya. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, tanda ulama warasatul anbiya tu dua macam. Pertama, bila dipandang manularkan manfaat. Kanapa bila dipandang manularkan manfaat? Karena amalan sidin Al-Quranul Karim. Kita kalau mengamalkan Al-Quran, hati lembut, lunak, apa haja kebaikan tumbuh di dalam jiwa. Ibarat tanah, kalau tanah tu lembut, lunak, ada gambutnya, nangapa haja ditanam tumbuh. Kada ditanami gin tumbuh, timbai kangkung tumbuh kangkung, kadang-kadang dihirai haja tumbuh lumbuk. Kenapa? Karena nang bahira tu tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik, begitu bahira keluar bibit cabai sepakit awan pupuknya, napa kada luuh pohon cabai, labat buahnya. Maka ibu-ibu bila tulak ke kabun, kalau melihat ada pohon cabai manyaurangan, perlu dipertanyakan. Amunnya ditanam, mesti ada bakawan. Makanya orang-orang nang sudah lunak hatinya, dihina kebaikan nang dibalas. Kada mau, ada murid kada sabar mendengar gurunya dihina tarus, kada sabar muridnya. Guru, coba pang dibalas. Dibalas gunakan hak jawab. Ujar guru, kayapa aku handak mambalas? Kajahatan dah ada di hatiku. Jadi aku kada kapingin handak babuat jahat, handak maulah urang supan, kada kapingin. Maka aku kada kawa mambalas. Jadi napa nang kubalas? Pilurnya dada. Mun kita ni pilur kebencian ada masih, begitu urang mahantam, hantamlah. Gunakan hak jawab namanya. Ini guru kada mau menggunakan hak jawab karena Al-Quran yang diamalkan. Makanya kalau kita handak hidup barakah, rezeki barakah, Al-Quran diamalkan. Kalau kita handak laris badagang, jual yang murah dari orang. Nah, kalau umur handak panjang, jangan pernah berhenti bernapas. Nah, itu panjang tuh. Amun ampih bernapas, mati pian, coba aja. Yang kedua, tanda ulama warasatul anbiya, kalau sidin bacakap manambus ka hati. Sehingga kita ni hati-hati dengan cakap din tuh. Lalu kita memakai. Itu tanda ulama warasatul anbiya. Kenapa maka sampai ke hati? Karena sidin bacakap dari hati. Bukan mulut semata, luar dalam sama, ittihadul qaul wal fi'li, bersatu cakap dengan perbuatan, ittihadul ilmi wal amal. Sidin bersatu ilmu dengan amal. Makanya apabila bacakap menembus ke hati. Di zaman dulu ada namanya Ki Hamid. Ada ibu-ibu datang membawa anak nang halui, lalu datang kepada Ki Hamid minta dinasihati, anaknya ni katuju bakucup uyah. Maka uyah tu tajam, kaina kaluku kana lambung. Tuhuk mamanya manasihati, anak kada maasi. Maka datang ka guru, inya kalau anak kada maasi lalu ka guru ai bukahnya. Ujar guru, ujar nang sidin, cuba pian nasihatiakan nah anak ulun ni supaya jangan lagi bakucup uyah. Ujar Ki Hamid, bawa bulik hulu anak pian, kaina minggu hadapan ka sia pulang. Bulikan, minggu hadapan datangan pulang ibu ni mambawa anak. Pak Kiai Hamid, tulung nasihatiakan anak kami sesuai janji pian. Ujar Kiai Hamid, nak, jangan lagi ikam bakucup uyah, kaina kada baik ikam hagin kasihatan. Manurut anaknya bulik kada lagi mangucup uyah. Ampih, jadi mamanya batarima kasih kapada Kiai Hamid. Tulak ka rumah sidin, Mbah Yai, ulun tarima kasih nasihat pian, anak ulun kada lagi bakucup uyah setelah pian padahi, manfaat ngarannya. Cuman ulun handak tahu, jar sidin, kanapa pian maka batimpu? Caka pertama datang semalam langsung dinasihati, malaran ai saminggu sudah kada bakucup uyah, tapi karena ditunda imbah saminggu pulang bakucup uyah. Jar Kiai Hamid, kayapa ulun handak manasihati? Ulun gin katuju jua bakucup uyah, jar sidin. Jadi ulun kada kawa manasihati, ulun haja bakucup uyah. Nah, samingguan ni, jar sidin, ulun ampih ngucup uyah. Ha, sudah ulun ampih hanyar mamadahi anak pian. Han, hati-hatinya orang tu. Makanya ini ulama warasatul anbiya, kalau bacakap menyentuh kepada hati, kadang bacarita haja menyentuh hati. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an bajalan dengan kendaraan mewah, pakaian mewah, liwat di hadapan orang nang balum dapat hidayah dari Allah. Malihat Tuan Syekh ni mewah, panggil sidin. Ujar sidin, Tuan Guru, kan ada hadis Nabi sampiyan, "Ad-dunya sijnul mukmin." Dunia ni kan penjara pian urang mukmin. Kanapa pian nang nyaman, aku kada, jar sidin. Kada tapahurup lah hadis Nabi sampiyan nih. Ujar Tuan Syekh, perlu ikam katahui, senyaman apapun kami ni penjara dibanding surga. Kami ni kenyamanan, makan nyaman, tarus hujungnya tensi naik. Kenyamanan makan hundang galah kolesterol, kenyamanan makan di warung tarus, duit habis. Makan di warung tarus. Berarti kan penjara. Kita hidup dimakan waktu. Waktu baganti waktu, batuha, batuha, hilang. Manipu. Gagah lagi anum, sudah tuha pada. Ulun ni lagi anum kaya Samsul Bahri. Sakali tuha, parah pada Datuh Maringgih. Ibu-ibu tu gin samalam banyak nang bungas kakaya Ayu Ting Ting. Sudah tuha, ada kaya Mak Lampir ha. Kan penjara dah tuh. Penjara, dilupakan orang, kada kawa kamana-mana kita terpenjara. Dunia meninggalkan kita, kadang kita meninggalkan dunia. Kita masih hidup, tapi dunia meninggalkan, kada kawa kemana-mana lagi, di rumah pang bakisut. Ulun ada melihat urang laki bini tuha sama tuha, nang sikung 75, sikung 76 ka laki bini, garing taimbai. Maka anak kadadaan, jadi kami mailangi grup yasinan ni, mailangi. Sakalinya marasnya ai, nang laki batingkaung kaluar, nang bini bakisut, mirip anak kambar di masa lalu. Han. Kan manipu tu, sengsara. Kalau di akhirat kada. Setelah hati Nabi dibersihkan, kemudian dimasukkan ke dalam dada Nabi nang pertama hilman. Arti hilman tu kada gampang sarik, kada gampang marah. Makanya para aulia Allah maniru Nabi, kada gampang marah tapi pemurah. Nabi tu ahlaman nas wa asyja'an nas. Nabi paling tidak gampang marah kalau untuk pribadi, dan Nabi paling berani. Kita kalau berani, jangan coba-coba digawil, bisa marah kita. Nabi paling berani, tapi kada marah. Malaikat menawarkan kepada Nabi ketika Nabi itu dihina, handak gunungkah diperintah menjepit urang tu? Nabi kada mau. Malah Nabi berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ternyata, kata Imam Junaidi rahimahullah, ada empat macam amalan yang dapat mengangkat kita derajat hamba di sisi Allah. Sekalipun sedikit ilmunya. Kita ni handak banyak beilmu, dada harapan lagi, talanjur tuha dah. Masuk pondok pesantren, kada terima urang. Ni jar pengasuh diterima, hujung maharagu ngini. Berusia seminggu behiraan, ngintu pang nang diurus. Paling kita bisa hadir di majelis haja lagi. Kenapa kita kada dapat banyak beilmu? Karena kita kada secerdas Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i ilmunya bukan main. Umur 7 tahun hafal Al-Quran. Beliau kada ada nang didengar kecuali hafal. Cerdas sidin. Kita kada cerdas. Kita jangankan memaham ilmu, memaham teka-teki haja bisa kada cerdas. Ada orang betanya, becerita, ujar sidin, setiap barang nang panjang, bila ditatak behendap, bila ditatak behendap, tapi ada barang panjang walaupun ditatak-tatak, dipotong-potong tetap panjang. Kita menyanggah karena kita kada cerdas, mana ada, ternyata ada, apanya, tumis kacang panjang. Walaupun ditatak tetap kacang panjang, mana ada tumis kacang handap, dada. Setiap barang gugur di bawah pasti mencari ke bawah, tapi ada barang gugur di bawah pasti mencari ke atas. Mana ada, kita menyanggah karena kita kada cerdas. Sekalinya ada, apa dia, hari hujan rumah bocor, titik ke bawah mencari di mana bocornya rumah aku ni, jar sidin, ha kan? Setiap barang nang ditabang pasti berendah, ditabang berendah, tapi ada barang nang ditabang betinggi, ditabang betinggi, kita menentang. Kenapa kita kada cerdas, kada ada nang ditabang betinggi, sekalinya bujur ada, apa dia, silawar panjang, bila ditabang betinggi, betinggi, jadi silawar handap, cerdas urang pada awak. Guru becerita, ujar guru, ulun beingun hayam, wahini ada hayam ulun memacah, jadi hayam ulun wahini beanak 10. Nah, nang ulun tanya, anak hayam ulun 10, yang ulun tanya lapas lima berapa? Jar kita lima, ujar guru anam, kita kada cerdas, menyanggah kita. Sekalinya bujur ai guru tu, ujar guru, aku becerita, hayamku ada 10, yang kutanya bukan hayam, lepas lima berapa? Ya anam, lepas anam, ya tujuh, lepas tujuh, lapan, lepas lapan, sembilan. Bujur guru ni, awak nang bungul kada cerdas. Kita memaham teka-teki kada cerdas, apalagi memaham Al-Quran dan hadis. Kada usah paiyanya, umpat ulama haja selesai. Nah, jadi kita ni kada cerdas, kada kawa banyak beilmu. Kita kada kawa banyak baamal, kaya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kada kawa. Sidin baamal malam, wudu isya sampai subuh kada batal, setiap malam khatam Al-Quran 40 tahun kada suah parai. Kita kada kawa, kada kawa kita. Kita kada kawa kaya Imam Malik, kada kawa jua semalaman suntuk baibadah kepada Allah. Kalau guring setumat langsung bemimpi betemu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kita kada kawa. Tu karamah sidin, sidin belajar Al-Quran gurunya haja 700 orang. Kita guru paling batujuh tu gin, termasuk guru silat bedua. Han, balima jua lagi, kada kawa jua. Kaya sidin kada kawa kita. Sidin mimpi malam siang jadi kenyataan, kita mana ada. Tapi bagus jua mimpi pang kada karuan. Malam tadi tamimpi disasahi anjing, kalau isuk jadi kenyataan mau bukah ke mana kita? Untung cuman mimpi. Kadang mimpi bawa musibah, malihat buhaya timbul, tinggalam timbul, bitang tinggalam, cangul gilup, cangul gilup. Sakalinya isuk, ha, motor diambil dialir. Rupanya 6 bulan nunggak kada bayar, musibah ngarannya. Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan, malihat singa masuk ke kota Madinah, meminum habis banyu Madinah, paham sidin, isuk aku jadiin kedatangan murid yang haus ilmu, singa ilmu dihadangi sidin, yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Kita kada kawa, tapi ada amalan. Satu, al-hilmu. Hidup jangan pati panyarikan, jangan mudah emosi, hidup basayang-sayangan haja, kaya urang tuha sayang awan anak, hidup jangan bemarah-marahan. Satu. Yang kedua, amalannya was-sakha, hidup harus pemurah. Kenapa? As-sakhiyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar. Kata Nabi, urang pemurah dekat dengan Allah. Makin kita pemurah, makin ditambahi Allah. Makin pemurah, makin ditambahi Allah. Rezeki ibarat bayangan, makin kita menuju sumber bayangan, bayangan makin ikut kita. Melacung kita, melacung jua. Bukah kita, bukah jua. Bemandak kita, bemandak jua. Makin kita royal untuk agama, makin banyak Allah manambahi. Dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, urang banyak berdoa baik, dekat dengan surga, jauh dari neraka. Maka jar Nabi, nang banyak berdiam di surga tu dua haja. Pertama, husnul khuluq was-sakha, dalam kitab Ihya begitu keterangannya. Maka urang pemurah itu lakas naik di sisi Allah. Ada di zaman bahari cerita, kawan bercerita, guru jua dalam ceramah bercerita, ada orang miskin malihat urang sugih ni nyaman handak bersidakah. Maadakan acara kaini nah dua tiga kali, tahan haja banyak pang duit. Nah, jadi sidin ni handak jua, handak kaya urang sugih itu. Datangan laki bini manamui Nabi Musa alaihissalam. Ya Nabi Allah Musa, cuba pang pian berdoa nah dengan Allah, pian kan dekat doa dikabul, doakan dengan Allah ulun ni supaya jadi urang sugih, nyaman ulun bawakaf, nyaman berbuat baik, nyaman bersedekah, kada usah lawas, 6 bulan haja. 6 bulan jadi am sugih. Sakalinya doa Nabi Musa dikabul Allah, bukan 6 bulan, tapi setahun, han, belebih. Hanyar beniat handak jadi pemurah, ditambahi Allah 6 bulan. Han, jadi beniat haja sudah ditambah, apalagi kita jadi orang pemurah. Sedikit lagi. Hanyar beniat handak jadi orang pemurah, ditambahi Allah dah. 6 bulan mainta jadi setahun. Sudah jadi urang sugih, bahimat, bersedekah, bawakaf, membantu untuk kebaikan, terus berbuat baik. Kan setahunannya jatah. Setahun akan datang kan miskin jua masih. Mumpung sugih, bahimat bersedekah. Sampai bulan terakhir. Tinggal sebulan lagi, setahun. Ujar jan laki, umanya kita sebulan ja sugih lagi. Ayu behimat bantu. Siapa nang perlu bantuan? Handak majelis taklim, ulahakan. Handak masjid, ulahakan. Kenapa? Lah sugih sebulan ini lagi. Behimat-behimat, talimpua. Ai, tinggal sehari lagi, masih aja banyak duit, habisakan. Kaina kan habis tuh jatah tuh. Ha, amun habis kan rugi. Mumpung sugih sehari lagi, maka duit banyak, habisakan. Sakalinya taliwat setahun masih sugih, liwat sebulan masih sugih, 6 bulan liwatnya masih sugih. Bingung sidin, takutan kalu ini istidraj kah, lanjuran Allah kah. Tulakan kapada Nabi Musa, ya Nabi Allah Musa, ulun handak batakun, semalam janji berapa? Setahun, kenapa labih 6 bulan? Ujar nang Nabi Musa, ulun gin bingung jua kenapa maka talabih jatah pian nih. Munajat kepada Allah, bagaimana Allah handak menarik rezeki nang ada pada inya, karena inya bersyukur tarus. Allah sudah berjanji, "La in syakartum la azidannakum." Aku tambah tarus, kata Allah. Ternyata dalam hadis Mukhtarul Ahadis, Ada hamba Allah tu nang dijadikan Allah kaya, sugih, dermawan untuk membantu kita nang memerlukan untuk kegiatan agama, makinnya membantu, makin ditambah, makin membantu, makin ditambah. Bila inya pemalar, maka sugihnya dipindah ke orang lain. Makanya ada orang nang sugih mendadak. Jadi ulun lawas mahadang nang ini dah kada dapat-dapat belum. Kalau kuai ada nang pemalar tapindah ka ulun, alhamdulillah ulun kada kasini lagi. Sugih dah, begena di sana aja lagi. Nah, makanya orang pamurah itu disayang Allah. Satu, dua, sikit lagi, sikit lagi. Nang katiga, wattawadu. Supaya naik pangkat si Allah, kita jangan merasa lebih hebat dari orang. Nah, nang keempat, wa husnul khuluq, baik budi pekerti. Apa itu baik budi pekerti? Itu akan disambung pada bulan Maulid episode berikutnya. Ini rahasia penceramah, biar tahun dudi diundang Haji Sanusi pulang. Saya kira lebih kurang, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.